Oke guys, ini burung bisa bicara apa saja dan sangat luar biasa. Jangan lupa subscribe, like, komen, bantu terus channel kita kegiatannya. Kita lagi berada di lokasi. Wah, ini sapi guys. Pandai dia bicara guys. Ini yang seru ya guys, membuat kita terhibur. Nih. Assalamualaikum. Dewe. Assalamualaikum. Beo. Cukup. Assalamualaikum. Ini teman-teman, burung bisa bicara apa saja dan kegiatannya sangat luar biasa. Like, komen terus kegiatan kita mempat alam. Informasi tentang burung-burung gacor, burung bisa bicara, dan kegiatan lainnya tentang binatang-binatang yang ada di. Oke guys. Hai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kuku. Cewek. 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 Hey. What? Actually. Buset, wow. Siapa yang ngajar nih guys? Luar biasa. Wah. Nek. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hewi. Biu. Assalamualaikum. Nah. Ini batuk guys. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Cewek. Wuih. Wow. Cewek. Wah, batuk guys. Cewek. Assalamualaikum. Asyik aja. Wow. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Beo. Kuku. Assalamualaikum. Kuku. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Quack. Assalamualaikum. Wow.
Tadau. Tadau. Beo, beo, beo. Assalamualaikum. Cewi. Mbah. Assalamualaikum. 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 Cewi. Luap lu gon. Bancang pembuku kuan kobang. Saya jadi mudo. Assalamualaikum. Dok ngawas jual dia. Jadi mutak ngacok lah. Ya, dengan wakok manjus. Assalamualaikum. Cewi. Wewe. Mencang kembali, mencang yang budaya dia. Jadi luncurnya. Sudah wewe kok. Nol masjid. Oke, Be. Ah, jadi kondai ya. Assalamualaikum. Wow. Wiwi. Assalamualaikum. Udah makan? Assalamualaikum. Cewek. Wow. Assalamualaikum. Masih ogah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. I love you. I love you. I love you. Yeah, I love you. I love you. Wow, lincah guys, burung beo yang lincah luar biasa. Jangan lupa subscribe, like, komen, bantu terus kegiatan manfaat alam. Terima kasih. Oke, kita pamit. Mungkin lain kali kita akan membuat video yang terbaru dari manfaat alam. Oke, terima kasih. Assalamualaikum. Salam sukses semua selalu.